بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الأخيار وعلى من اتبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. Musiɓɓe julɓe, toppitagol yewtere ko fokkintinoɗen fii zakatul fitr. Nde tawde e wiino wondema haray zakatul fitr on hino waɗɗii ko waajibu wonande kala hooruɗo, kala arsikaaɗo hoorugol lewru suumayee. Ñande julde maa ñande weyte julde, haray on tino haani yaltingol zakatul fitr. E wii wondema haray ko faandaa faanunde hikmaaji, no tawa hikmaaji fii yaltingol zakatul fitr, laɓɓingol wonkii kin, laɓɓina ɓalli ɗin. E kadi non haray no tawa e hikmaaji fii zakatul fitr, ko wiiɗen kon nden ñande koy taw hara baaso alaa. Ko ɗum waɗi ka riwaayaaji, ɓe maaki wondema, من الحكمة في زكاة الفطر, ko أغنوهم في هذا اليوم. Yani ko yo on alɗin ɓe, عن الطواف في ذلك اليوم. Wota on jaɓu nden ñande miskiino yalta e jinndugol fii ɗaɓɓugol ko ñaama, maa jinndugol fii ɗaɓɓugol fii ko waɗira dépense muɗum fii affaire maafe julde. Koy taw hara nden ñande fow hino alɗi. Ko ɗum waɗi hara e wii wondema waktu ɓuraaɗo yiɗeede fii ittugol zakatul fitr ko bimbi subaka, a daldi on ti yawde ka iidi, yaltina zakat on jonne miskinɓe ɓen. Jooni non ɗoo zakatul fitr wonaa obligatoire innugol ko maa tun on tigi itta ñaametee o. Yani piiji ɗawɗi zakatul fitr ko ñaametee jaaliiɗo ka leydi ka wonɗaa ɗon. Ñaametee mo on tigi utilise mo, ñaametee mo on tigi nafori e nder suumayee on, ko ɗum on ittata zakatul fitr. Foti hara ko ngawri, maa ɗum ko tamaro, maa ɗum ko maaro, e ko nandi e muɗum si ko kaaba, yani ñaametee mo on tigi woni e nafaade on ka suumayee, ko nafi ɗon kon ka nder suumayee. Anndi, ko ɗum ittete zakatul fitr. Jooni non ɗoo na obligatoire ko maa on tigi itta, yani nendi ndin tigi, ɗa waawi ittude kaalisi ittiri muɗum. Jooni si en anndi ka toɓɓere aroore ɗe, yewtay ko ittiri jelu, zakatul fitr on wonande hoore kala, ko garamuuji jelu maa ɗum ko kilooji jelu on tigi haani yaltinde ñaametee. Ko ɗum waɗi toɓɓere nde toppitoɗen ɗoo ɗen ko fii ittiri zakatul fitr on ko jelu. Zakatul fitr hino serti seeɗa e muddoore nden ka ñaamugol ka wonande wowɓe hoorugol suumayee tawa ko e hoore no sattiri, ɓen ɗon ɗe wi'i ɓe itta e muddoore. Ɗoo ko faandaa ko saa'iire. Saa'iire nden, embere muɗum ka saa'i ka fewndiɗen ɗoo, tigi tigi ko ko ɓattii kilooji 3. No gasa haray mankay kilooji ɗin 3 seeɗa ni, kono fii yo henane, fii ya fellitu wondema haray a timminii saa'iire nden, ko ya yaltin kilooji 3 ñaameteeji yewtaaɗi fii muɗum ɗin. Kilo 3. Ɗin ɗon ko soit yaltina ñaametee on, ko wi'etee ko woni ko ngawri, woni ko maaro, woni ko kaaba, maa ɗum ko tamaro, maa ko nandi e muɗum, ñaametee kon a ñaamude, ko ñaamaa kon, ko nafiɗaa kon, ko ɓurɗaa, yani ko ɓurɗaa kon nafaade ka suumayee an e ɓeynguure maaɗa nden. Wona ka men kon ko heewi kon ko maarooji jamaa on woni ko ɓe ɓurata naftorde. Maaro kilo 3. Maa ɗum itta embere ɗum ɗon, coggu kilo 3 maaro. Anniyoɗaa ko fii zakka, fii hoore maa e kala ɓe haanuɗaa ittande zakatul fitr. Neɗɗo kala ko saa'iire woni ko yaltinantaa mo. Bi maanaa si ɗa mari yimɓe tato, haray ɗa mari saa'iije ko yaata 3, kilooji 9. Woni ko maaro maa ɗum ko tamaro ñaametee ko wonɗaa nafaade kon. Yaltinaa ɗum ɗon ñande julde adalde yawde ka iidi, jonnaa miskiino on. Maa ɗum ko wi'ɗen kon jemma, ñande weyta iidi o, yaltinaa jonnaa miskiino Allah on. Kanko kadi hara nden ñalaande ɗon ñande Iidul Fitr on, nden ñande tigi tigi hara o hatonjinaa e toragol, o hatonjinaa e jinndugol fii ɗaɓɓugol dépense um makko. Ɗum ɗoo haray ko ɗum ɗoo woni ko haanaa, yani ko ɗum ɗoo woni ittiri ko haanaa itteede fii zakatul fitr on, saa'iire nden, kilo 3, maa ɗum ittiri kilo 3, si tawi ko mbuuɗi on tigi faalaa ittude. Jooni non ɗoo haray fii ittugol zakatul fitr on, musiɓɓe julɓe, leydi ka wonɗaa ɗon, ka zakatul fitr on yaltinaa ɗon, tigi tigi haray ko ɓuri e moƴƴude kon, ko haani kon, si tawii tun woni miskinɓe, hatonjinɓe no ka leydi ka ittuɗaa zakka on ɗon, haray ko yo a jonnu ɓen miskinɓe ɗon. Naa ƴettugol zakka on naɓa nokku goo. A naɓii zakka on nokku goo woo nde tuma tawi hara ka wonɗaa ɗon miskinɓe alaa. Ɗon hiɗa waawi yaltinde naɓanaa wo miskinɓe, parce que zakka on haanaaɓe jonneede zakka on, ko même duwaaɓe jonneede zakka jawdi ndin, ko ɓen kadi jonnetee ɗon. Ko miskinɓe e baasuɓe e ko nanndi e muɗum. Wona aaya o yewtiri non, "Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin," o ila akhiril aaya. Ɗoo kadi ko ɓe woni ko jonnetee. On anndi, kono ko ɓuri e moƴƴude kon ko ɓee ɗiɗo, al masakin wal fuqara. Hino tawaa kadi e ko ɓuraa yiɗeede, ɓuraa tentineede. Si tawii wonii musiɓɓe maaɗa ɓen, hiɗa mari waasuɓe, miskinɓe ka nder musidal, ka nder famille, musiɓɓe maa ɓe tawata na a wonno ittande ɗum dépense. Ittugol zakka on, fitre ma on, jonna ɓe ɗum, haray ko ɓuri e moƴƴude. Maa ɗum kawtal ngal, Si tawii ko musidal, ko kawtal ɓuri e moƴƴude, ko ɓen ɗon haray ɓuri handude e on zakka ɗon. Almuhimmu ɗoo titi jonneteeɓe zakatul fitr, musiɓɓe julɓe, ko miskinɓe Alla ɓen, ɓe maraa moyen ɓen, ko ɓen woni ko jonnetee zakatul fitr. No ɓuri e moƴƴude nde tawata hara ko ɓe ɓurɓe ɓattaade ma ɓen, musiɓɓe ma ɓen. Musidal maa ngal, si tawii tun no e maɓɓe waasuɓe, ƴettugol jonna ɓen, ɗum woni ko ɓuri e moƴƴude. Wona masalan wonɓe e leyɗe woɗɗuɗe ɗe tawata tigi tigi no wondi hara musiɓɓe mun alaa, maa ɗum hara miskinɓe alaa. Ɓen ɗon hiɗa waawa ƴettude zakatul fitri maaɗa on naɓana musiɓɓe maaɗa ɓen. Nde tawde haray ka wonɗaa ɗon miskinɓe alaa, a maraa kadi musiɓɓe ɗon miskinɓe. Ɓen ɗon hino haananaa ƴettugol zakka muuɗum on naɓa ka yaasi, ka miskinɓe woni no jonna ɓen ton. Amma non si tawii tun woni ka wonɗaa ɗon miskinɓe no ɗon, haray tigi tigi ko ɓen ɗon haanaa jonneede zakka on. Ko wi'uɗen kon tigi tigi ko ɗaɓɓaa kon ko nden ñande ko wota goɗɗo so'u wondema haray himo hatonjini. Jooni non haray a duwaaka accude ɓattiiɓe ma ɓen, kawtal maaɗa ngal, musiɓɓe maaɗa ɓen, naɓa jonna goɗɗo goo. Sinaa nde tawde hara ɓen non, ɓe fof maɓɓe ɓe woni alɗuɓe hara ɓe hatonjina. Haray tigi tigi kangal juutingol yewtere ka raɓɓiɗinagol, haray ko ni, yani généralement, ko ɗum ko yowondiri fii zakatul fitr. No gasa no woodi toɓɓe goo ɗe waawayno ɗe yewtude fii muuɗum, kono ko angal juutingol yewtere, hannde o lan tañini tun e waawi daraade ɗoo. Yani fii ko yowondiri fii zakatul fitr. Torɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo newnan en yaltingol muudo. Sabu non muudo on, si on tigi ittaali muudo, yo anndu haray korka makko kan hino wenngi. Korka kan haray ka hewtataaka ka duwaa hewtude ɗon. E wi'aano wondema korka jaɓetaake. E wi'aa kadi hara wondema on tigi hooraali. Haray a hoori. Ñande darngal Allah nanngitirtaa ma fii a hooraali. Kono ɗon anndi golle, no woodi golle tigi tigi, goɗɗo no waɗa golle, itta ko fawi kon e hoore muuɗum. Kono hara anndaa est-ce que golle ɗen ɗe hewti ka ɗe duwaa hewtude ɗon. Korka kan, fii ittugol ko farli ma kon, sa hoori balɗe 29, 30, haray gasi. Kono fii yo korka kan hewtu ka duwaa hewtude ɗon, e objectif ko ka waɗiraa kon, haray ko maa itta zakatul fitr on. Sa itti ɗum ɗon, a yaltini, a jonni haanaaɓe jonneede ɓen, haray on tino jorti, ɗen jorti e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, nde tawata o jaɓani en korka meɗen kan, o okka en baraaji ko woni e korka, ko adii kon hewten e kulol Allah subhanahu wa ta'ala, kadi hewten e laɓɓingol wonkiiji meɗen, laɓɓina golleeji meɗen e sabu ka korka. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo taw hara o okki en hoorugol lewru suumayee, o hawrondiri en kadi e Laylatul Qadr, o newnna en kadi ittugol zakatul fitr no haana ittireede non, jonna haanuɓe jonnude ɓen, o hewtinana en ko duwaa hewtinde ton. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo seeku ka bagoral yurmeende makko, o juura e meɗen yurmeende makko nden, o jaɓana en korka meɗen kan, o newnna en kadi hewtugol e suumayeeji heewuɗi e duuɓi arooji, o pooɗa duuɓi meɗen, o ƴañña arsikeeji meɗen ɗin. Haray hannde miɗo waawi daraade ɗoo, mi toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafano en, yo yaafano en zunubaaji meɗen ɗin, enen e mawɓe meɗen ɓen, o hafrana, yani o yaafano en mawɓe men faatiiɓe, e kala julɓe haanuɓe duwaneede e sakkaneede. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.